ဒီစေချက်ကလူရောမင်္ဂလာအောင်ပွဲနှင့်ဆန္ဒရေးရေးစေရင်ခြင်းပါပြုလို့အသည့်ယဥ်ယံဓမ္မတပင်ခန္ဓာဝယ်ဘုရားမြတ်အလေးရမာကလန်းနှင့်ဘုန်းကြီးလန်းနေဘာသုအထေရောင်းဝယ်ရေးစေတီဖရာတဲ့သောကြောင့်ယဟန်တိုင်ကာကြီးဦးစံတိုင်ကာမကြီးဒေါခင်ပင်သာသမီမြင်းမြင်းများဖြစ်ကြသော အထေထေကုမမောဆုမမြင့်တန်ဘာခိုင်ခိုင်ကိုယ်စင်ထွန်းကမိသားစုတို့အမတဒါနဓမ္မဒါနအဖြစ်ဖြစ်ဟောကြားအပ်တော်ယရဏတုတ်အနှစ်ချုပ်ဘိုင်းနှစ်တရားဒေသနာတော်ဒီကနေ့ညတော်သဘင်ခန္ဓာကိုရှေခိုးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏မဟာကရုဏာကုံကိုအာယုံပြုပါတိကျူးဖွဲ့ဆိုအပ်တော် ဝန္ဒနာပနာမအတိတကထာကိုယေစုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကပ္ပကောတိဟိပိယပမေယံကာလံကရောတောတိဒုက္ခရာတိခေရံကတောလောကဟိတယာနာထောနမောမဟာကရုဏိကတ္တတ္တ ယောနာတော်ဝိနိယမြတ်စွာသတ္တဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတဘုံပေါင်းခါသည်နာထပညာရှင်ရှင်တော်မြတ်ဖျားသည်ကပ္ပကောတိဟိပိဂရေကဘာအေအတွက်သင်္ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအပ္ပမေယံဤတဲ့တိုင်းသာဖော်ပြခြင်းငါမစွမ်းနိုင်ပါသော ကာလံလေးအသင်ချေသိမ့်နေကဘာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယသတ္တလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးကအတိတကံရာနိဥ္စံသက်ချေလဲ့အင်္ဂါမေတ္တာကြီးမှသမိတာလင်သထာဇနီစွန်ရင်းကြီးဟုကျက်တိထဝေငါးွယ်အစုအလုံးခဲရင်သောအမှုတော်ကို ကရောတော်ဘုရားကြီးယံဤတန်ကျုပ်ကိုအားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၍ခေရန်လက်ချင်းမြေလုံးအသက်ဆုံးတည်းရဲ့နှလုံးစေဝံကုရောဤမြန်မြင်သူကရောဘဝတဏ္ဍာချိန်ပညာစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာနေသည်မဟာကရုဏိကသတ္တဝါများယဝေသာကဲ့သို့တနာချင်းခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသော သာသနာတသဝိနည်းများစွာသတ္တဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတဘုံပေါင်းခါသည်နာထအမြညာထိုးရှင်တော်မြတ်ဗျာအာနမောယုသိကြောင်းပြောင်းမှန်ကိုလျော့၍ကရောယုကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဘဝတုစဉ်စစ်မဲ့သွေဖြစ်ပါစေတည်း ယရဏတုအနစ်ချုပ်အပိုင်းနှစ်တရားဒေသနာတော်အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းဒီထဲမှာယရဏတုဆိုတာရှိတယ်ဘေးအန္တရာယ်ကြုံတဲ့အခါမှာ ဘုရားကုံတရားကုံသံဃာကုံတွေကိုအာယုံပြုပြီးတော့သစ္စာဆိုခြင်းဖြင့်ဘေးရန်အန္တရာယ်ကတွံ့မြောက်တဲ့နိစနစ်တစ်ခုကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာလားရှင်။လောကမှာနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဇမယံခါကံမကောင်းအကြောင်းမလာတဲ့အခါဘေးရန်အန္တရာယ်ဆိုတာလဲကြုံတွေ့တတ်တယ်။အဲဒီလိုကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာ ဒီရဏတုတ်ကိုယေစုပွားများအထုတ်ခြင်းဖြင့်ဘေးရန်အန္တရာယ်တွေကလွတ်မြောက်နိုင်တယ်လို့မိမိတို့ကိုယ်တိုင်ဘေးရန်အန္တရာယ်မကြုံတွေ့တော့လဲဘေးရန်အန္တရာယ်ကြုံတွေ့နေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကို
ตัวเบี้ยอันนี้ก็นี่ลุ่มยาวจ้าบาลีสุดเลยวิธีเชื่อหน้าเชื่อท้าวิเยรนาตุกุยบัวบิดสัตว์จูจามิสุยิงกบ้าฮิตกุโรวาเจียนตายาบีโรดูเรียห์พบว่ามาเบี้ยอันนี้เรื่องเก่งเก่งเช่นเช่นเนี่ยพบว่าขี้กุชาลันนัยยามชัดตันนัยยามมันเชื่อปานเลยถ้าจะบอกกบ้าที่กบ้าท่านตัดว่าจะชนะจะสีจันจิตาเนี่ย อันนี้เก็บหมดเลยจะสอบยังหอดอะไรที่เดียวก็ยิ่งอยู่ไปแล้วพออีกเรื่องหนึ่งยิ่งเนี่ยเนี่ยพี่อันนี้เก็บหมดจะเนี่ยมาชั้นนั้นด้านนี้ดูว่าจูซี่กว่าเลยบีบีเอจูซี่กว่าเลยมีอะไรด้วยเลยจูซี่กว่าเลยมีอุปสรรคด้านนั้นเนี่ยจูซี่กว่าเลยสอบยังไงของจูซ่าจะยังไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้จงดูดีดูสิที่จูซี่กว่าเลยสาวยังไงยังมองเขาดูเลยถ้าจะบอกเลยจะสอบยังหอดอะไรที่สาวสูบที่สาวสูดีดีวันนี้อ่ะไปนิดก็พออยู่พอแก่ดีที่กันนี่ไปนิดก็พอประมาณไปตรงนั้นแล้วจะเอาเงินเยอะเด็กค่ะพอไปไหม มิงลาตุอันนี้ชอบเลยฮอบีดาพี่เด็กมาจ้างเองมิงลาตุอันนี้ชอบนะสาวใหญ่บีดาพี่มาดิมิงลาตุอันนี้ชอบกันเลยเว้ยสังกับผู้มามันนี่ก็ฮอดหางเองเอร่าเลสสาวอันนี้เนี่ยชอบกูรีเอเลเทมาอยากบีดาพี่มาพอพี่รู้รู้สิโรมิงลาตุดูมิงลาตุดูเยรนาตุดูสุดา พูดออกมาเป็นตัวเองเองเกิดจากนี้คือว่าก็เป็นที่เราเย็นนี่นี่เลยตัวเองตัวเราดูแลดูแลหาเมื่อเราต้องไปจัดตัวเยอะนะตัวเราเองเจ็บเลยบุเรนเนี่ยที่จะเอาตัวสมบูรณ์ได้บุบวันยังจุดเดียวนี่จะเลยมันตีหูสโลชินที่เราใช้เทมาจิตดูวันต่างคุ้มเช่นไหนมองเขาแล้วจะว่าเด็กเด็กตีปีเราอยู่สมัยสโลชินพอวิ่งตามมือชีเมลพออยู่ ที่เราเรียนนี่ด้วยจังแล้วก็ดูเรียนนี่เรียนนี่ไปแล้วมาที่เดียร์เต้าดังเรียนก็ยุ่งเฉยไปแล้วที่เราพอละแล้วเราเรียนนั่นต้องนิชชั่นยศวิญญาณที่สาวต้องอยู่ไปแล้วตัดวารีชั้นตาจับมาดีเบียร์อันนี้ก็ดูเด่นดีแล้วในเบียร์อันนี้อารมณ์ที่จะเรียนในเวลาลีจีมา วิสุกัสโยยเจ้าหนี้เลยเชิงเลยมาพอที่เยรนาตุกุญยาสวาสดิ์กินกรรมยังคนนี้ตีดีเวลาลีจีมาทัดเดลเล่เลยพอแก่เสียนนามาที่กาเลยเยสวาสดิ์กัดเตยุบิโรเวลาลีจีจะได้ตัวใดจามาแต่ยาลงยาลงบ่พอที่เวลาตัวกุญยุบิโรเวลาลีจีมาดูข้าอย่างนี้ชาจัดเลย ดูแต่ว่าเรื่องชั้นอะไรดูข้าอยากจะเสียไม่ได้เสียหน้ากรุณาเดียท้าบีโร่ยุบว่าเกลือวิดาลีจีจีอาเบกินยังกว่าชั้นอะไรกูอยากสิเกเรเด็ดแต่จะบอกลูกอันนี้ถ้าดูอะไรชั้นอะไรอยากเกิดที่สาวกต้องยุบบีโร่ที่สาวกอันนี้เกณฑ์นิสเนกุปริยารอดีมาขอทากันเลย ดีกาการอ่ะไม่ได้เนี่ยที่สารที่เนื้อคู่ที่กำเสด็จเขาที่สายสั้นอาหารทำไมพี่อ๋อปีเดียวมาไม่มีรู้จักนาจะคู่ดาวน์ดาวน์เลยสิที่สั้นฮะเอ็มจะมาจะกู้เทเดมันดันเนี่ยนาดันดูเรื่องยศวิญญาณเขาทำอะไรสิแต่จะบอกที่นี่ที่สารสกุลยังเป็นปรมาลงกาถากันอ่ะยังเกิดสิ่งใดๆสุดเลยปรมาลงกาถากัน เทียกงูอายุยืนวิรุตสังสุขสุนิยมจักการคุรันเนี่ยเล่นลงล็อกหามเองแล้วแต่ข้าเขียนวิรากันสุดเลยทุติยากาถายามบูรณะเตถอบริวันนี้ตุสัยสัจจิเดตติยากาถาเอรินนักการทางการอ่ะเทียกงูตัวเรื่องอายุยืนวิรุตสังสุรินิสเนกุญญาสวาสดิ์เกิดขึ้นมาพอจังเลย อากูดีกันนี่นางอายุคงอายุยืนยืนยืนสั่งสูบสูดียศวิญญาณเต็มใจไปเลยถ้าจะบอกลูกยืนสั่งสูดะยิ่งมีรูปอะไรเลยเว้ยที่เป็นน้าเลยลูกเรียบกูรีตั้งอะไรยืนยืนด้วยกูเลยเว้ยจ้าจันนันน้าเลยกูถ้าจะบอกกาว
thì cái đấy tăng giá còn đem bắt đại bi đó có dùng làm sinh. Ở đây mà gì bốc cả là ở tham tất tâm bất tất tham sanh đa li ít đa li yu cả li hoan li thế thế khi niya tu cái đó là tao và cả ít đi tu thế nga li ba và là li ít đa li tăng ghi là chân làm vấn đề đó ít đi na thế sự na tu thì họ đủ thì cái đó lấy được vô lại thà này về phía anh ấy đi kiến đoàn này này mà ít nhà mà bố nó bắt đại đi bên này mà anh ấy kiến nhận được cái chỗ bố của nhà má thấy về mới xí đấy cô sáu đi sáu cái gì thà này mà đi ra khai thác lấy được chết đi rồi trong yết đi nhà đi rồi à cô để cái son ta đi xí đấy giá sập nhà họ thà này mà đang lên này đấy tham yêu cô yết đấy nào mà son ta đi chết đi rồi giáo sư bây giờ hỏi ra đấy thì giờ nó đâu hả? Sách giáo là cái gì đấy nghe, nát đi nghe, lấy khăn bì rồi thả đấy hả? Thầy giáo hỏi sách giáo là cái gì đấy? Thì sách giáo là để mà giáo hữu sách giáo là vòng vòng giáo sư mà chỉ để nát đi nghe. Thì giờ nó đâu vậy? Sáng tới đi cũng lấy khăn dùng gì thả làm chi đấy? Thầy giáo hỏi thì giờ nó đâu có chỗ lại được tiếp sản số lại mấy số lượng gì? Thì sách giáo là mà chỉ để phục vụ đi làm mà giáo chán sẽ chào là đi mà chỉ để cố gửi này anh ấy cái này này rồi đi được mai không? Ở đây mà ở đây cái người lili này này sinh ra vui anh đấy, chỉ bố cả là ta tất trăm bất tất thà, tất trăm bất tất thà là sao? Tôi nói với anh đi, chỉ muốn mua khay ở đây bố, chỉ muốn mua sao? Làm anh bố gửi cái đó. Tôi đi đây đại đại, ya tam bồ đề đi chim hoan nà, yêu chim hoan yêu. Tất cả bất tất cả, để cái tôi nói không đi cả chim hoan khai áo sư ra, nuôi ra mồ hôi, nó. Để cái tôi nói không đi cả chim hoan khai áo để sư, để cái tôi nói không mà chim hoan. Thế cho vô đi mà, tất cả bất tất cả tôi nói không đi cả, tôi nói không đi cái chim hoan mu khai áo để bồ đề đi ha, sẽ yêu sư đi. Thì cái chí muốn thay đổi bố cụ này, dì đối xí đổi bố cụ, xí yếu xí. Ở đây xí yếu hả, sâu lại biểu mệnh sổ lưu xí, lưu xí. Sát đà rì, dù gà rì, sát đà rì, ít đà rì, dù gà rì, khôn đi. Thả rì à bố cụ xí yếu cụ biểu đó. Rì à bố cụ xí yếu cụ, sâu lại đuổi rè khá giá rò, lý dầu mệnh xí đổi bố. Bà lý bà phù lý bà hồ chí bí đó. Ở rì à bố cụ xí yếu cụ, dì đá ông này. Mà ta thả ra tốt đà bà đi mắc gà thả bố gồ tốt đà bà đi phá là thả bố gồ tốt đà bà đi mắc gà thả bố gồ tốt đà bà đi phá là thả bố gồ thả đà sâu thả gà ra gà mi mắc gà thả bố gồ thả gà ra gà mi phá là thả bố gồ thả gà đà sâu nà gà mi mắc gà thả bố gồ nà gà mi phá là thả bố gồ thả gà đà sâu rà hát đà mắc gà thả bố gồ rà hát đà phá là thả bố gồ Alam bao lại đây khai giảng rồi, sự u lụt thì lụt gió rồi, nó. Thế rồi nhà ma đôi sinh viên gió mới xuất hiện. Tất cả bạn chỉ ao, trên nề dây vô cùng hạ, tất cả bạn đi mấy cái thằng, tất cả bạn đi mấy sự bỏ nề để khai cái lý mà khó ra. Thế là cô, bất đi bạn nào vô cùng lụt thì lụt lấy tâu này. Tất cả bạn đi mấy sự cái lý, chỉ bỏ nề khai vô cùng đi cùng, tất cả bạn đi mấy cái thằng vô cùng lụt khó. Thì nó đã bà đi mẹ xây chế phụ giả về bà lâu ả rộng xong vĩ bát nà chân sinh khu chê ả. Ê đi vĩ bát nà chân sinh chân lục. Nhà sinh sinh tết tòa vĩ rộng vĩ bát nà nhà dân tàn tòa vĩ sổ lô xin. Ê đi bà xây lì hạ bó lạ. Xoay yên tà đi xì đà đi bà xây lì hạ nế bà ngô ai hô đi bì hạ bó lạ. Ê đi bó lạ nè ạ khai lê gồ về tòa đà bà đi mẹ gà thạ bó gồ lục hòa. Lê hoa viên sĩ bánh ngạc tốt đẹp và chế khả lý chế nì lè vĩ bát nà nhàn sĩ nì lè bố gũ. Thôi tốt đẹp và đi mẹ nhàn giá bố giá. Sĩ ạ xìm chế nì lè khai mạ sĩ lè bố gũ lè gũ lè lê hoa viên khó lũ rồi nhàn. Bất đi bản nà chế nè bố gũ lục tù lục dọn. Thế là tâm mà mô gũ bố gũ mô gũ. Tốt đẹp và đi mẹ gà thà bố gũ sở nà. Tốt đẹp và đi mẹ sĩ bố nì lè khai lý mà khó lè bố gũ chế lục. Tốt đẹp bà đi mê sích bò bí ra nè đẹp dài nè, nào thật tốt đẹp bà đi phô sích sử dụng, sẽ đại lạc nè. Ác à lì gó sử dụng, không nọ đánh nè, thế á rộng hả?
mấy gì đi hả? Chết chết mẹ chú trông lâu đấy, nấu mua sai để mà lâu, nấu nè sai để làm lâu, nấu lại sai để làm lâu. Mấy gì bỏ lại thằng này là vậy nè, cô sĩ cả chết chết bỏ lại đi. Tao đã bảo đi phân lạc thằng bố. Ấy tao đã bảo đi phân lạc thằng bố gù ra rồi mà, tao đã bảo bố gù lúc khó đấy. Giá thế mà biểu nì đấy, tao đã bảo sao là, ấy cô sĩ trả đi để bố gù biểu là. Thế là, thì bố gù đi hả? Tôi đã gọi nì hả? Em đang chí mòn đây để bố gù. Và vì nó chí mòn đây đâu rồi đó. Thì là áp dụng chí lại bè sổ lô chân đấy, tôi nhớ này mà tự. Tâm hà đi bè gà chí lại nè, tôi nhớ này mà tự. Trên nhà bè gà chí lại nè, tôi nhớ này mà tự. Thế là, xin nhớ này, xây thả xí để bố gù đi chân. Tất đăng bất tất hả? Tôi đã gọi nì hả? Chí mòn đây để bố gù. Ấy là tốt đẹp bằng bố gù, chí mòn đại bì xô lô chí. Tốt đẹp bằng đẹp, xin nhận bì đọc, vui bắt đàn nhàng gù, đô đẹp chen lại đẹp khám ạ. Thế gà ra gà mì mẹ xây bó là đế, thế gà ra mì mẹ xây gà nè bì, thế gà ra gà mì phô xây bó là đế. Ấy là bố gù nè u à, tốt đẹp bằng đẹp, xin nhận đoá nè. Ấy là bố gù nè, tù rô gáo nè gà, chí mòn đại bố gù nè. Thế gà ra gà mì xô bì xô lô chí. Đó bà, xô bà xô. Tất cả bạn bố gồ ạ. Cháu mất tên này khả mà lô bạp chết đi đấy. Nó, rõ ràng chết đi khả chết đi đấy. Tất cả bạn bố gồ ạ. Lô bạp xe chênh chết đi xuyên. Thế cái này bạn bố gồ chả lộ. Nó chênh lâu khả chết đi. Tất cả bạn bố gồ ạ. Lô bạp xe chênh chết đi ạ. Thế cái này bạn bố gồ ạ. Chênh cao nhìn cao. Thế cái này bạn bố gồ chả lộ. Chết chênh lấy. Nè dọa lê, chết chết ế xe lê yô dọa lê. Sao yi tà tì chen ha? Agu tù rì ha, yô phá dọa lê sù lê tì bì tèo. Taka vipatana nhàng ôi, tù miên bì rò chen lai đè khá nhà rò phá vi dòng sù, nà gàm chết dọa. Nà gàm chết dọa lê chen, kama rà gà lù khó lê. Kama gong ayo lì gù khán rà lù lê tàn nà ha, chê mẹ bè dọa. Thó dà sù lê. Lưu mẹ cha mẫu ni mu sư rì trò đà hà nè vè, chuyên mẹ phê xa dò nè. Ồ, nà gà mì mẹ sê chết đê, nà gà mì phô sê chết đê. Ê rì, nà gà bố gù chết là nè xin. Tất đàm bà tát hà, tù rò gàu nì, chì mò yà nè bố gù mẹ. Thu nào yà hà nà phê bố đê, vì bà tà nà gù, đô miên bì rò chên lại nè xin, rát mẹ, rát phô sư rà bó là nè. Hãy nếu bỏ là đấy hả mà, rất là phù yếu tòa vì sự yán là bố gù lúc khó làm ổ. Ấy thì yán là bố gù sử ra cháu ở xe nào, ở đây là đấy mà, mình dẫn bố gù sử tòa vì đấy. Khi lì ta ở đó thì lâu hoa kiến sử dụng, lòng chú sử dụng bố gù sử tòa vì. Thế cháu ngủ tất đảm bất tất thẳng, tôi rồi gọi này, chí mòn đại đề bố gù, Ấy thì bố gù đi mà chí mòn đại thả. Cô rút dân bố gù đi gà, đi lô chí mòn đại đề không, ở bên dù chí là màu hú. Thế khá đây nha, thế chỗ đây là không bố gửi lưu chi bí lo đà bú rú dân lưu chi mua lê chá hà đá. Chi mua lê mà gạo nè chết đi bú rú dân lê mà nhá yí xí lê khó. Ê rí à tù rô dân lê chá rô, ế đi lô mông. Lông hoa chi mua lê đề khó yí lê nè chế xung. Thế chá mô, dì bố gà lá thá tà tàm bà tà tà. Sát đá rí ế tà ní yú gà ní mò ní lô. Thế lô yó rá, nó. Sau đó thì lấy dòng bố gù áp dụng xí ạ. Ê đi bố gù đi hả? Thì kê tù rô ngóng đi hả? Chí mòa nhà mẹ bố gù đi. Ê đi chí mòa nhà mẹ bố gù đi hả? Bố lưu khổng yì đi xí đồng lúc. Tê đẹp khi nê yà tù gà tà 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 vã gà. Nhớ sau đó thì ai ạ? Thì bí tà tà vã gà phép bí rô. Tù rô hả? Đẹp khi nê yà. Càng gà hì chô gù yông chì bí rô lù thân nè lù thà nà gù. Thì kê khăn yù đại thì bố gù đi. Khai hữu đại đề sửa, càng càng ý chú của yông chi lưu lưu đẹp bố gửi, thử yông chi chế ở đây, có như chân là đi của bế xoan này nè, thì dì dưới đi xí lưu. Sư bà dụ, em đang có nè, dì ổ ta có nè, dì đề cứu mà, về miếu dì về sai lại, ế đi miếu dì hả? Ở bên bóng bì đó, ở bên hà xuyên tàn thoát cháy đồ, ở đi bên này nè, quý thàn này nè, dì vừa chết đại chết này, bà biết lộ như ó thả con. Thôi đủ về, càng càng ý chứ hồi dùng chi biết rồi, ế đi bố cổ của lưu lấy mẹ xuống. Cô lưu lấy này, cô đồ cao mùi ế, chú đi à, lâu hoa phí bì hoa hoa giá được bó. Số bà dụ,
Sima-gat-va-ji เดเรเรมาเลซ่องนี่แหละอยู่ตะมีคือสาลุษิญสาบุสุบิแล้วผ่องท่าได้ปอกๆนี่ดิชิมากัตวะก็หลุไล่ตาหลุปี้ได้นอกมาวันตาปิติဖြစ်နေတော့กำกองจ้องลั่นတော့เดกะเส้นล้างช่องเองก็นี่มวยไก่โตซ้องตัวได้อยู่ตะมีนี่เว้ยฉิหลุไล่ตาปอกๆนี่บ่มาตําโมไม่ရှိล่ะเนาะเอ้อล่ะนี่ก็หลุไล่တော့ ตะแกกูชิมากัตวะหลุปกปู่หลุไล่ได้ไอ้ขาจังเนาะกังไกอี้อโจก็ยุ่งจีไล่ได้หลุหาชะชิ้นอโจไปดาเตยตัวได้อสงมันดับจีหยอกตัวภิโรลาซานัตตมีสุบิแล้วตั้วผิดติเอริป๊อกๆนี่อ่ะตุ้ไผ่มันมาอละเซ็นท้าได้อณีเนี่ยป้อล่ะเด้อ๋อดีลุเอริลุปกปู่မျိုးดิอ่ะอลุขันได้ลุแท้ขี้เนียหลุขอเด้ ကံကံကြီးအကျိုးကိုယုံကြည်ပြီးတော့လှူလိုက်တဲ့အလှရဲ့အကျိုးကိုပြည်ပြီးဝါဝါဖြစ်ထွန်းစေနိုင်လို့ဘလူခံတိုက်တဲ့ပုံကိုယ်တွေလို့ဒီလိုပြောတယ်။အဲတချို့ကြတော့သီလသမားကြီးပညာမပြည့်စုံသေးတဲ့ကြောင့်သွားလှူလို့ရှိရင်မပြည့်လေ။ဉာဏ်နဲ့မှအပင်ဆိုင်လိုက်ရတယ်လို့ပဲပေါက်တော့ပေါက်တယ်လှိပြီးလေးဖြစ်တယ်။အတော်နဲ့အသီးမသီးဘူးအတော်နဲ့အကွက်မကွက်နိုင်ဘူးပေါ့။အဲ့ဒါမျိုးလည်းဖြ
bố cụ đi cho nó đắc khi đi ra thế cái cụ anh lúc khai này để bố cụ lúc lấy để đại lên chú chế du đi cụ nhà này này ta cho một đắc khi đi ra nhà đó anh lúc cụ tôi bảo gì là đóng đã bị lưu để anh lúc nhớ cụ khai đại để gì chân chỉ để bố cụ đi anh lúc gì chân chỉ để bố cụ đi ế thế tu thầy na đi mahabala đi thì bố cụ đi cụ lưu lại về số lối gì lưu lại thằng nè nè giá lại thằng nhà gì số bao giờ ta muốn trở chi lại về số gì con nào cả ông bảo đi từ sâu xa đi đâu lưu lại thằng ra ta mới xin mà ô nó vị trí đó nè nè trở chi về số gì bao bảo đi từ sâu xa mà mất thằng cũng xin đi tôi đâu tu giá lại thằng nhà gì cơ hôm mấy mà như giá lại để tao đi ngang nắp đi giáo đi về cháu nắp lên để thằng lúc đấy là sự nhà gì vậy? Ở ở đó là em đang chỉ chờ để xí đấy rồi, mà nay xem là ông, từ chín mươi lâu từ bia lâu tận này, bao bao, hà lên lưu lại thà, giá lại thà cái này là một vụ chơi, cái này gồm nhiều là, ế trệ tu thầy nà ni mahabala bi, ở đó đâu có gồm nhiều gì, lưu lại à bi suy, thôi lưu ye chú ha, sa vong tu thọ, sa vong tu tông, sa vong tu tê sao bông cái gì mà có nhà để nấu số mà mì mà trên này nọ chú chiêu để làm nhà để được. Ta riya tu ra thì này không gì cô rất sợ nhà hoài. Riya bao giờ sợ là ở đây là bao giờ nó. Ta mà riya bao giờ thì cô tuyệt vời rồi. Lấy cái này để chơi chi lại thà này. Giá đó là đi. Làm nhà gì vậy? Ban lấy được quen chú lại thà này. Cố sẽ được qua về mà la vu rồi. Sau này thì chúng lao lại thà này, đặc biệt yêu đó là rồi. Khi lúc chú Jesus chỉ để bố cụ, ai để lúc đấy là đi mà không làm gì. Chỉ cho đó, chú đi ở đây cũng giả sử thế đấy. Cả ha, anh nói nên thế nào câu này không ý được cứ về số bì đó. Ít đam bị tăng ghê lên trên hàng bên nhà. Riya tăng ở đây mà, anh cứ lúc mồm nhăn nên thế gọi câu này, nên thế nào câu này. Tăng bố sĩ đề, giả đàn nà mưu đi. Tụi đàn nà mà sĩ đề đề, lông mòm nhá đề giả đàn nà mê đề. Eri lù, khu lù, giá gà nì, thốc hộp gió lê yà đề giá gà hà, lông mạng gà nì, gió lê tàng mạng nì. Thế giả mù, ế đề nà, tư sĩ nà, tô đi bó đù. Thì mạng gà nó giá gà hù, sô à chên giáo. Thế đồ à lì, chán là giá bà sĩ, mít đạp bù đề. Tư sá sô bì rô mít đạp bù đề, đi bù bì sĩ. Đã ở đây tôi đã gặp lại không ý của thuốc phổ biểu bí rồi. Thì mang gần nó sẽ gặp lại. Nó đó là đi chăn đá bà dễ được. Thế sản chú là. Ở đây thế sản dễ xoan á dạo. Thế chăn đá bà dễ chăn đá bà dễ. Đã thế chú bí. Vì ta lý bí nhí mà chá yào đề đề. Vì số yàn số cá số đề. Thì ní nè nhá sản dạ. Thế chá bê kê. Thế chá bộ lúc.
มีมีรู้ว่าแค่เจ้าไหนเจ้าไหนต้องบอกไม่เป็นแนวมุ่งเรื่องเจ้าไหนขันเดียวมาเลยเพราะเรารู้มีมีรู้ติดทางเนี่ยเสียเดียร์เราเนี่ยกูอายุยืนรู้ที่สั่งสูงมีรู้แค่แค่ดอกอังโจ้ชาติเนี่ยมองแต่แกโจ้ชาลุลดตัวเนี่ยปกติเนี่ยสีดำเนี่ยโจ้เจสุขันธ์ได้เนี่ยปกติเนี่ยสีดำแต่จะโอดีเช่นนี้กูไม่ไปทำกูบอกเนาะกูอยากทำเนี่ยที่ยันน่าต้องยึดตั้งโบหะธรรมดามาจีมาเนี่ย ดิลุมัยนอกจากนี้ยะสาวยานอกจากนี้จะขาดสติแล้วไปเนี่ยเอรากะบารุสุลเยตุปายุตตะมนัตตะตะลีนะนิกามิโนโคระมะทาสนามิเตปฏิปัตตะอะมะตังวิเกชะลัทธะบูดังเดกุติมงสะมานะอีนังปิตังเกระจะนังปะนิตังเอเตนะทุเสนะโตอธิหอ ဒါကယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယေဇူးပြီးတော့ပြောတဲ့စကားလေးဒီမှာအာယုံကျွတ်မှာကအာကိုအာယုံပြောမယ်လို့ဆိုတယ်ဆောပြရကဒီကထာမှာဟောတာယေသုပ္ပယုတ္တမနတံဌာန်လေနနိက္ခာမိနောဂေါရမသာသနာဂေါရမမြတ်ဖရာရဲ့သာသနာမှာတဲ့ဂေါရမသာသနာမှာဖရာသာသနာမှာဟော มนัตตาฐานะตะแกงกูไขมาได้สิทธิ์ดัดเนี่ยตัปปยุตตะโจสาอัธุจะได้ปกุริหานิกามิโนตรุตตันนมาชื่อได้กิเลสตาริกูเผชาขึ้นไหนเนี่ยอ๋อดีไอ้ไฉ่กูเตชาสร้างจิเนาะแล้วสอพระตาสนารอเนี่ยบ่อยู่รู้ได้ฤทธิ์แล้วจုံนี่ไอ้หลุจုံนี่ได้อาคามมนัตตาฐานะเลยสิไขมาได้สิทธิ์ดัดชื่อกู ไขมาได้สิทธิ์ดัดสรุปก็ไม่ได้ปัดได้ภิแล้วไม่ใช่มันนี่โจษาอัธุเมย์สรุปไขมาได้สิทธิ์ดีกว่ามาเว้ยแม้คนนี้ว่าอย่างโจษาเมย์สรุปไขมาได้สิทธิ์ไอ้นี่ไขมาได้สิทธิ์ดัดเนี่ยต้องปายุตตะสรุปสนิทจะนิมันละมันจุบาอัธุไล่เมย์สรุปสิบาเพ็ดมันเลยนิกามิโนโกตนามาชื่อได้โลภะก็เลยทุบขึ้นได้มั้ยโทสะก็เลยทุบขึ้นได้มั้ยโมหะก็เลยทุบขึ้น ก็แต่นำมาเราก็เราจะมองอะไรสิเนี่ยทุกข์จิตในนามมาเผาผลาญเว้ยแล้วก็ทุกข์มันเป็นไงกูทุกข์มันเป็นอย่างมึงกับกูมวยเรามาท้าไล่ตีเลยเดี๋ยวช่วยเนาะอาศัยจุดนั้นเนาะลาบเดียวเนี่ยส่วนที่เราศัยจุดเราเป็นคนอยู่นี่ตีเลยทุกข์มันเป็นไงกูมาเก้าเนี่ยอันนี้ทำมันตีกันไปลูกเก้าเนี่ยลูกผิดขาดอันนี้จังมานาจีเรามาเก้ามีไปลูกเก้าเนี่ยลูกเทนี่จังไอ้เราตัวใหญ่ใส่เท่ามา ที่โซญิณีเนี่ยตบาวาเตียรี่ชื่อนี่ผู้นี้รู้ได้ด้วยอ่ะอวมมาอัญญิเจรีเป็นน่ะรู้ชื่อนี่ไอ้อัญญิเจรีกูสัจญาเนี่ยยีเนี่ยพุชโชปิ๊ดอัญญิเจรีกูสิ้นใจอ๋อลุจะไปมั้ยลูกผู้ใหญ่ใส่แท้มาโลภะโทสะโมหะสุดเลยอัญญิเจรีชื่อนี่ได้คาจ้ะรอผู้ใหญ่มันชอบอ่ะมันก็ไม่ติดแต่จังว่ารู้ใส่อัญญิเจรีขณะกูได้มาชื่อโทญิณีนี่ชื่อนี่ดีด้วยจ้ะ ก็ว่าพิเศษอายุเนี่ยด้วยเนี่ยโลกอัพเชลัยจันเนี่ยสิ่งโซเชียลเนี่ยด้วยเนี่ยสิ่งโซไลจับจันเนี่ยอายุเด็กกูมันไม่ดีเลยมองอะไรเลยเชลัยจับจันเนี่ยมันมาหน้าเลยเจลัยจับจันเนี่ยสุดท้ายนี่เป็นเชิงตรงเลยนะสุดเสียเนี่ยเจริญจิตใจไม่ชิบอ๋อเรียนตัวเด็กนี่ก็รู้ไม่รู้ยศวิยาตานาโรเลมาไม่กี่สิบปีเจ็ดเดือนเอง ไขมาได้สิทธิ์ดันเนี่ยไขมาได้สิทธิ์ดันเนี่ยโจซาอัธุไล่ได้ขาจารุโลภะฤาโหเลทุบขึ้นในเนี่ยโทสะโหเลทุบขึ้นในเนี่ยโมหะฤาโหเลทุบขึ้นในเนี่ยกิเลสอัญญิเจริโหเลเสียจ่อขึ้นในเนี่ยสรุปตะแกสินเจเนี่ยปกุฤาโหยะตัวจังตะแกสินเจเนี่ยบัวโหยะสินดาลิบุตรสิมามกลันโนที่ปกุฤาแล้วสุบ ကဘာကျော်ဒုသတ္တမကြီးဖြစ်တယ်အင်္ဂုလိမာလာလို့ပဲကြည့်အောင်နော်အဲမတန်ဆုံးမိုက်နေတဲ့ဘဝကြီးတစ်ခုလုံးအလုံးကိုရပ်ဆိုင်ပြစ်ပြီးတော့သုတ္တန္တမရှိတဲ့လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေမမနာတွေအကုန်လုံးဆေးကြောပြီးတော့ထုတ်ပြစ်နိုင်ခဲ့လို့ယဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးဖြစ်သွားတယ်လေယဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးဖြစ်သွားအဲ့ဒါကိုပြောတာယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာကုသန္တမရှိတဲ့ကိလေသာကိုထုတ်ပ
Nếu mà ngủ ai ở biểu biểu, tê bát tê bát đã, âm đàn vui cái sáng. Âm đàn sơ là, mà tê ya, âm nhanh tê mà ngủ, ai ở biểu biểu đấy khám. Giáo viên giáo thay đấy, sinh đề của giáo sĩ toàn gia đấy, sơ là. Em bây giờ sinh nhân đấy, giá đủ đi âm nhạc đề của giá gia đấy, được tiêu được rồi, nó. Họ sẽ em có đi mà là rồi chứ. Số mấy này đấy, bà ấy đi khu vực này biểu, thì cái cô đồng hóa sinh dễ biểu. Thì cái cô giá tên giá này đấy, đi ra lưu đi ra nhà cô, sống thành ông giá sĩ biểu tỏa giá đấy. Giá sĩ biểu tỏa đấy. Ở đây là giá sĩ tỏa đi tỏa cháu, bà lưu chú đi khá ra ở đó sao. Lá trà bú trà, đế bú tỉ bố giá bà nà. Bú trà sơ là, ở đây là giá tỏa lưu, xì hình, giá nà sinh nhá đi hả. Cô giá trà đấy, rất phù vụ chán là vụ, khán giá chá. Rất vụ chán là vụ khán giá đấy, sự là phải lưu khán giá là lấy tuy trì giá ngã ổng. Ở cô phố nhị rồi đều đi, nhớ gì gần nhìn này ai yêu, ná gà chá đấy ai yêu, mà gạo này chá ra vụ, mà gạo này chá ra vụ, chá bì đấy nào, chá đấy nào lại lưu xế. Sự chán là đấy à lấy xí ra vụ, sự chán là đấy à lấy xí ra vụ. Thôi đủ vậy, nà khóng à nà nhà ra vụ, khả nà gù à chí tuy à ra vụ. Lấy ra cái lấy ra để ai ôn đi bỏ mà câu nào số lúc xin câu này đâu vào điểm chết để mà câu nào số đó là chết để số để anh đi tham yêu đi này toàn đi nhà và mà mình thi lúc xin cả truy lúc xin để về câu số này đi lúc về toàn đi nhà ô nhà nào bốc gửi ra được phụ tá bà quên giá đi số lúc xin anh đi nhớ gì nà nà lấy ra cô số ra đi này chỉ truy để ai ôn đi xuống về lại bị để khám xin thế là này bị rồi. Vì bác là chân sinh này, tình khá là đề ái này, ở trên cùng nhiệm bị náu sống mà. Mấy bạn có ai yêu biểu này này, ở rãn trực phù xây bó là lại thả này được dạy này. Tình khá là đề ái này, châu nhé này này. Ú dì á, bên dì á, sổ đấy, ú dì, bên dì đá đấy. Khi lên đá đấy, sổ ra lấy được khứng hoa bà xì đấy. Thực khế cụ, nhé ta cụ giá sĩ bí rô, khán giá này giá này. Ở đây chảy này, áp lọc gom này, sổ ra xe ra chì. Đó cả mà xây nhìn đi lên lưu đi ông. Ê mó chá tỏa đấy, chảy lý mà tui bà lâu chán nàm lên chì bọ. Nô nì lưu xây nhìn đi đánh đẹp bố gồ đi ông hả, ê biểu tỏa đấy chảy mà, á lông bê mà tỏa bê bù lá. Ê dán nà bố gồ đi chá rõ. Tạm bà bác quên giá lại bì xô lô xì. Xây nhìn bú xa nhìn đau thả đi, thì khu bà bà xì bè nè, nhảy chá cổ khán xá hả. Ê rất lưu khán xá hả đấy ạ khá mà, á công hôn chá thật giá tao mà bà xì bú đấy. Thầy giáo hồ lưu lạc ra mũ đà. Mũ đà ở khá chế ngụy, ở công giá mà sĩ bè nè. Lạc ra, thì tí á rưu tí ám nhạc của giá sĩ bì rồi, nếp bụ đình, thì kết sĩ yên nhìn giang mũ, nếp bạc ở giá đà mũ, bỏng giá mà nà, khán giá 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 đế. Mà sá bì rồi chì, bó yí rô đề rưu, mẹ đà mạ ạc lãng vui đi đế, hó gạ. Ở đây lưu, nhìn giá của khán giá bì rồi, nê nai là lạ sở mê nê nai. Cô xây cô ạ, nhớ là phù lão này ạ, nó. Ở dán là bố cô đi chá rõ. Lát bà bà khán giá này đi xuyên. Xây ai yêu hà nếp bằng hà vãnh xì. Xây cả nếp bằng của bé ai yêu dư bí rõ nê rõ. Chịp dân nê rõ, tên khá ra đi á rì gà lê vui tỏa rê. Á lô hà xây hà, em đàm hà nhé bí rõ nê rõ. Ở đây lô nhé nê rõ, thì lô nhé đà lê hà. A câu giá mê si bè nè giá là rạp xin lù. Mẹ ta mà nhảy nè, nhảy đi bà tù. Ồ. Phát tâm bà bà quên giá bì rồi, nè giá rè giá nà bất cụ yê. Khô yì dùy rì gù, nhá xóm nhá, thâu bò bèo. Thâu bò bèo bì rồi, y tám bì tăng kì rè chân nàm bà nì tàn. Ồ. Giá nà bất cụ lù sù rè, rì yà tăng gà mà. Nè tè xì à câu nè, đi chạy, đi khô yì rì xì nì rè. Ở đây mà nói ra vào xóa đó chẳng, ít đi nà tư xây nà tư thị mọt lù. Tất đồ ảnh chẳng là ra vào lý lực. Thì lùm biết đạo, tư xa xô là, nó. Ở đây lùm tư xa xô chém xin. Ví dụ cà xô đề gà nì lùm nhau bì đồ toàn này nè. Thế kê rì à tư rô dê nì gô, ai hô bì bì đồ tư xa xô bông, tư xa xô lì gô nhá xâm nhá, hò là. Kê nào đó thương vụ chi chả ổn dụ. Nào đó nhá xâm nhá gà, hò là. Chà thầy nà khí lò bạch hà vây tì đò tì à. Sà đô bì vò đề hì á tàng bà gà mì yò. Chà thù bà mạng tà bù rì tàng vò rà bì yò rì à tì sà nì à vì sà bà tà dì. Ý đàm bì tàng nghe rì tà nàm bà nì tàng ế tì nà tì sì nà.
ตัวที่ขอดูยรณะตุกุเมยะนี้เนี่ยจะเอาเจตทางโหดูเลยป่ะเนาะเจ็บพี่แล้วที่อดิเวลีฤดูน้าแลบ่น้าแลพี่แล้วนิสินเนี่ยอย่ายุบพี่แล้วทิสสาซูนี่มั้ยสุยเบอันเดียฤดูก็ต้องยกนี่มาป่ะที่ยะไถนะขีโลปทวีติโตสตุบิวาเดหิ ยะไถนะขีโลปทวีติโตติสตุบิวาเดหิอัตตังมกังตุปะมาอะไรเนี่ยเนี่ยเปล่าเยจีเดมาเนี่ยปทวีติโตสอนเยจีเดมาอเนจี้ไส้ทาชื่อโรงก็ดาลุเลยสิเดอยู่ตะกาฤดิมาตะกาไตจี้ก็อเนจี้ตุบิแล้วไส้บะลูมาชื่อโรงก็ดาดิอยู่ตะกาโหขึ้นมีဆိုလို့ရှင်เส้นนี่เนี่ยไต่ပြီးတော့ဖွင့်တော့เนาะ เส้นเนี่ยเบลอตู้หุยตู้หุยอเนจี้ไส้ทาလို့ရှင်จีไตกันนึกလို့မရအဲ့ဒါကိုပြောတာปทวีติတော့เยจี้เดมาเน่เน่ไส้ทาတဲ့အိမ်ဓာခီလာလို့ခေါ်တယ်တကားတိုင်းကြီးအဲ့ဒီအိမ်ဓာခီလာဆိုတဲ့တကားတိုင်းကြီးစတုပ်ပြီးဝါတေဟိအတ္တမကံပြီးရောအရက်၄မျက်နာကအရှိဘက်ကတိုက်တိုက်တောင်ဘက်ကတိုက်တိုက်အနောက်ဘက်ကတိုက်တိုက်ရောက်ဘက်ကလာလာအရက်၄မျက်နာကဖဲလေးတွေတိုက်တိုက် ไอ้ไข่ไก่นี้ไส้ท่าได้ตะกาไดนี้ก็ลงมาไม่ยั้งใหญ่หมดเลยเปล่าอุปมาตะกานี่เนี่ยเผอแล้วไอ้หน้าขีลาสรว่าน้ำမျိုးရှိတယ်မျိုးတကားတိုင်းအနေနဲ့ไส้ท่าတခုမျိုးအပြင်မှာအလှအနေနဲ့ไส้ท่าတာတခုရှိအဲ့ဒါကြတော့အပေါ်မှာ၈တောင်မြင့်လို့ရှိရင်ရေကြီးထဲမှာလည်း၈တောင်သူက၆တောင်ရှိရေကြီးထဲမှာ၈တောင်အနက် အပေါ်မှာလည်းပဲ၈တောင်အမြင့်အဲ့တော့မြေဝင်ကအမတမတ်လက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့အလှဆိုင်ထားတဲ့အိမ်သားခီလာဆိုတဲ့ဒီတိုင်ကိုကြီးတွေဟာလည်းပဲဘယ်လိုအောက်ကောင်းတဲ့ဆင်ကြီးကနှုတ်တော်မရနိုင်ဘူးခိုင်မာတယ်လို့ပြောတာဩလေလေးတိုင်ုံတဲ့တော့ဘယ်မှာရွေးနိုင်တယ်ပေါ့ဒါဥပမာအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကဟောတာအဲ့ဒီတကားတိုင်ကြီးဟာ ဒီထဲမှာခိုင်ခိုင်စိုက်ထားတဲ့တကားတိုင်ကြီးဟာအရက်၄မျက်နာကပြင်းပြထန်ထန်မုန်တိုင်းတွေလာတော်လဲပဲထိုးတကားတိုင်ကြီးတွေဟာလှုပ်ရှားရိမ့်ရိမ့်ချင်းမရှိသလိုတဲ့သူတော်ကောင်းတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာလည်းအဲ့လောက်ခိုင်ပါတယ်တထူးပမှန်သဗ္ဗရိတံဝရမိယောအရိယသစ္စာတိအဝိစ္စပတ္တတိမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့အရိယအဖြစ်ကိုပြုတတ်တဲ့ ဒုက္ခသမုဒိယနိရောဓမဂ္ဂလို့ဆိုတဲ့ဒီသစ္စာ၄ပါးကိုအတိညာနဲ့သိပြီးဖြစ်တဲ့သောတပန်ပုဂ္ဂိုလ်အဓိကကြီးရပြီးတော့ပြောတယ်သစ္စာ၄ပါးကိုအတိညာနဲ့ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိထားတဲ့သိထားပြီးဖြစ်တဲ့သောတပန်ပုဂ္ဂိုလ်ခုနကစိတ်ဓာတ်ခိုင်မာသွားပြီးရိမ့်ရိမ့်ချင်းမရှိဘူးပုရုဇဉ်တွေကြတော့မခိုင်မာဘူးနော် ဟိုလူကလာဆွဲလိုက်ရင်ဟုတ်လို့လို့နဲ့ပါသွားတယ်ဒီလူကလာဆွဲလိုက်ရင်ဟုတ်လို့လို့နဲ့ပါသွားတယ်ဒီကနေ့ခဲ့မှကြည့်ဘုရားဘာသာလို့အမြေခံထားပြီမဲ့လို့စားလေးတစ်ထုပ်နဲ့လည်းတပြင်းဘာသာကူးသွားတာရှိတယ်နော်ပတ်စံလေးတစ်တောင်းတစ်တောင်းပေးလိုက်တာလည်းဘာသာကူးသွားတဲ့ပုံစံရှိတယ်မခိုင်ပါဘူးဆိုတဲ့အတိအကျကြုံဂျိုးကြီးတဲကအဲ့ဒါလို့မခိုင်ဗမာလူမျိုးတွေထဲမှာကိုဒါတွေရှိတယ်
င်ငံလုံးမရှိဘူးအေးဘာနဲ့မှအကြီးအကျယ်ပေးစရာတောင်မလိုဘူးနော်ပေးစရာတောင်မလိုဘူးအစရတဲ့ကမဆုခင်ကညွတ်ချင်တယ်ဆိုတာလိုပဲလွယ်လွယ်လေးနဲ့ဘာသာကူပြောင်းသွားကြတာရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကခိုင်မာမှုမရှိလို့ဒီလိုဖြစ်ရတာလို့ဆိုခုနကလိုတကားတန်ကြီးကမြေထဲမှာခိုင်ခိုင်မာမာစိုက်ထားပြီဆိုရင်ဆင်ကြီးတကောင်ရဲ့နာမောင်းနဲ့ပတ်ပြီးဆွဲနှုတ်တော့မှဒီတိုင်ဟာကြွတာမဟုတ်ဘူးအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာလည်းအဲ့ဒါလိုခိုင်မာသွားပြီလို့ပြောတယ်ပုရုဇဉ်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ကြတော့မခိုင်မာဘူးတဲ့ရိမ့်ရိုင်နေတယ်ဘုဘာသာဆရာကလာပြီးတော့ဘုဘာသာကောင်းတယ်ဆိုရင်ပါတော့ရင်ဒီဘာသာသမားကကောင်းတယ်ဆိုရင်ပါတော့တောင်တန်းဒေသတွေမှာသွားကြည့်လို့ရှိရင်နော်စားလေးတစ်ထုပ်နဲ့လည်းဘာသာပြောင်းသွားတာသမင်းလေးတနတ်နဲ့လည်းဘာသာပြောင်းသွားတာဒီအများကြီးရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဘာကိုပြတာလဲဆိုတော့သတိဉာဏ်နေနဲ့ခိုင်မာမှုမရှိဘူးဆိုတာကိုပြောတာသောတာပန်ဖြစ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဘယ်လောက်ကြီးတဲ့အင်အားကောင်းတာတွေနဲ့
tuy sống chai áo bì mà nó tốt đẹp và bố gồ rìa xây đạp khai mạng hoa bì. Chỉ lì tu ra ám bát thạ sở đẹp, ám bát thạ, tu ra ám bát thạ. Ê đi bố gồ rìa hoa, nhớ sao bì áo hả? Tu gồ rìa hoa lại đấy, tu ra hoa lại phải chạy rộng, phía tu ra nào nhé, tốt đẹp và mất chết bỏ. Còn là sát đà rì, tức sản rì, เจออริยะทิสสานิอวิสสะปัตติทิสสานิบาหูตีตัวเลยตัตตะบาဖြစ်သွားทิสสานิบาหูตีตัวလို့သူตัตตะบาဖြစ်သွားတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ရသော်ဘုရားလည်းသူ့အိမ်ကနေဆင်းပြီးတော့ပြန်ကြွသွားမကြာခင်ပဲရသော်ဘုရားရဲ့သဏ္ဍာန်နဲ့မနက်ကခံဆင်းပြီးတော့သူ့အိမ်ပေါ်ရောက်အဲဒီဇာလန်လေးရှိတယ် ဘုရားကအိမ်ကိုပြန်ကြွလာပုံစံလောက်တာပေါ့အိမ်ပေါ်ရောက်တော့ဘုရားပြန်ကြွလာတယ်ဘုရားကြွလာတယ်ဆိုဟာခုဒီမဲ့တရားဟောပြီးပြန်ကြွသွားတာဘုရားဘာဖြစ်လို့အိမ်ပြန်ကြွလာအိမ်ပြန်ကြွလာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဘုရားရောက်ဆောင်ထားတဲ့မဏ္ဍကပြောတယ်သူ့ရံပတ္ထကြီးငါခေါနာကဟောထားခဲ့တဲ့တရားမှားနေလို့ငါအခုပြင်ဟောခြင်းလို့လာတယ်လို့ပြော ငါအနိစ္စလို့ပြောခဲ့တယ်တကယ်ကတော့အနိစ္စမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါအနိစ္စဒုက္ခလို့ဟောခဲ့တာလေတကယ်တော့ဒုက္ခမဟုတ်ဘူးသုခလည်းရှိသေးတယ်ဆိုတာကိုပြန်ပြီးတော့ပြောခြင်းလို့လာတယ်ဆိုတော့တာမန်ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟောဘုရားကိုယ်တိုင်လာပြီးတော့ပြောနေတယ်လို့သူစိတ်ထဲမှာသိရှိတာရဲရင်သွားမှာပဲဟောတောတဘံပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်နေသေးတယ်အတွက်ကြောင့်ခတ်တင်းနေမဲ့မေးလိုက်တယ်ခရီး
phiền đi nào. Mà nãy cái phía yếu sau bi đó, tu ra bát tha của la bi đó, phía họ đó là thế giới này anh đi đó. Hồi yếu chi lắc hẳn à, hồi tu yếu chi lắc hẳn mà mất sĩ à, bà ta biếng là chiếu xa này có, ai là đông anh làm khăn. Tu ra bát tha cả, bà biếng lại từ lề lề xuống rồi xin. Mà nãy tên lô điêu cái này la bi đó, ngã hồ đi lô biếng làm nó xuống này. Mà nãy bảo giá trong la biếng đồng mà ngã xây hẳn đông nó mà mâu đồ, ngã khai nghĩa đó là bốc phi đi. Ở phụ nữ thì nên chờ, anh lúc kia này nên tham chi bộ. Ở đây anh biết đạo vị sốt rồi, mà là để anh được cứu mà, anh lúc khai mà đạo vị, tha cố sốt rồi đó. Nó, anh lúc đấy khai mà này nên nên tha phụ nữ thì nên, chỉ này u cái biểu cao nhìn ba đó mà về, cái gì mẹ nhìn lại ba đó mà về, thấy chưa bộ? Chắc chắn đó khi nào bắt đầu đi cho đi à, sẽ đâu bị qua thế gì ở đằng bắc cả bi ô. Chất chú bà mạng tạp bù rì tăng vò rà mì yò rì à tì sàn đi à vù sà bà tà tì. Ý rán vì tăng nghề rì tà nàng bà nì tăng ế tì nà tì sè nà tù à tì khó tù. Đó đà bà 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 yè à dì tùy hà khai mà tòa vì lục tì lục yò là nó. Tà rà đì à hà khai mẹ tòa vì. Ê rì khai mẹ tòa rì. Nì tà sì à dì rà tà hà mẹ tà mà tà mù sì là bà rì. Dì mà nó tà hà vò sò à tò chó. Tất cả đi chăn là bà đi tất cả bà bố của nhà gì đều có ai ở đâu đi học tất cả số là sai cả đâu lên về giờ sau bây giờ đi khó cha cha của lên về sẽ chào là cái đấy thì mà chỉ để nát đi là khăn tham gì thế cho một đi cái thao vô lại thà để được dạy này đi tất cả các số lại thà để được dạy này sẽ chào là cái đấy thì mà chỉ để nát đi là còn đi đủ đấy nên là phải áp lên nhiều sản đó là nếu bằng được không ngay cho ra, tao lên đó nó đi nên là rồi nó sẽ ngay lâu phải xịt đi này, nó đâu mà xịt được, thấy không? Em đã mắc phải à, tôi nói em đã mắc anh ấy đâu mà xịt đi được, nó, cái câu gì, nó được khử nhớ sao bây giờ tháp bị đóng bao giờ, ai ở bao giờ thì nên bắt đầu là đấy, chỉ ai ở tất cả những quý bà quý anh đi. Khám bí rạp kê nhé nạ tư rê tí đá nhì. Kê xa bí chê hoàn đi bú tăng bà mát đá nạ tê bóng át mạ mạ rì á đi. Ý đám bí tăng kê rì tê nạ bà nì đá ế tê nạ tư xê nạ tô tì mò tì. Tốt đá bằng bốc. Tốt đá bằng át tố nhớ xì đê. Ê ká bí xì xà. Bí tê rì nhớ xì. Tê khu vè xì đê. Nào đá đá bóa vè chán đê. Đá bóa bí yên đê bằng nhau. Ấy đi tốt đá bằng át tâm yêu.
có là con là đó đẹp hơn rồi đó. Nên chúng ta bỏ qua cái này đi rồi, chấp bỏ đi à? Bỏ qua được khu cái này, bỏ qua được khu cũ đi rồi mà. Này bạn chưa về bao giờ? Này bạn về sao về bao giờ? Nào đây cả tất cả các thứ Brahma đó đẹp hơn rồi xong. Bỏ qua mà anh nói chung con đi chơi thì ông bỏ qua mà chỉ đi đến đâu mà. Này bạn giao về bao giờ? Ở đây đi nha mà. Tất cả các thứ Brahma đó đẹp hơn. Tu bỏ qua anh nói chung con đã bỏ chi ông mình. Đó đẹp hơn chỉ đi. Ở đây bao giờ? Gì tôi đi miền Bắc đẹp nhất nhất so với đi cả thảo hoa. Ở đây mà. Ji ariya tissa ni vibhavayanti gambira pinyena turiti dati gambira pinya so da myaswa bya ko pyo da gambira pinya so da alon le nit de atinyan shi de myaswa bya myaswa bya ye nyan ga di taman apo yan nyan myo mhot bu le ne net net ne ne thu rin ti nai ne nyan myo phet lo gambira pinya lo pyo da no đến nay thì ở tin nhân sĩ đều nhớ soạn nhà cả, tu đi đi đàng đi, có soạn có cha ở đây. Riya thế sa đi, Riya thế sa đâu, vui ba vui an đi, thiên nhiên xa xa, ti an, mi mi tận nào mà thiên xa là an, ti si an, chỗ xa tha già đi. Nhớ soạn nhà họ đấy thế sa đi à đi, mi mi tận nào mà thiên nhiên xa xa, nhớ mau cứu tha đấy, lục đi lục vào đó. Tức là lý vang của bài bài này này đi thả bì, sổ lộ đấy. Ở đây tức là lý vang của bài bài này đi thả đấy bố cụ hạm đu lê lưu xuân, tất cả bạn bố cụ bê. Cô rút dễ nghe tu đa mê an nhàn này là tí gọng tí lệnh này. Tu đa mê an nhàn này tí gọng tí lệnh này. Phá vô nà mê an nhàn này, tức là lý vang của bài bài này đi thả mô hô tế vũ. Ở đây lưu tí thả đấy tất cả bạn bố cụ trở u hạ. Cái xa bí đề hôn đi phú tàn bà mát đá. Tăng hề hà mà phiêu bí rộ. Ta rì tâm y rì nè, sĩ quá ô xa rì nè. Tăng hề hà mà alon alon phiêu nì dì ô nò. Nát dì gòn át mạng mà rì yà đi. Sĩ quá ô dù bà rò mạng dì mù lò sù. Bà rì tà rì bà rò mạng sĩ khu mẹo bà rì tà rì mà nì hù lò sù. Khôn nà bà rì mà dù sà khăn lì lì nè hò. Sĩ khu mẹo bà quà mà bà rì tà rì mà nì rò bù. Khôn nà bà nè bè bà quà hù sông tà bè bà bù lì. Bà lâu kéo nì nì khôn nà bà rì mà chò rò bù lù thà bè lì. Sĩ khu mẹo bà quà mà dù bù lì. Ê là hà lè bè chú chá rè ở dì dùy đè khu bè. Đó là bà bà bù lì. Bà quà kàn tà bì đà bè đoàn. Bà quà dù rà nếu so với nhà nào bảo hòa họ nhớ đến sâu chặt bảo hòa ở cao độ một điều nếu so với nhà ông bà mà bị thà rằng họ đó nó mới sẽ như thế hả nhà mà nằm nằm mà bố nén nén đi lên nằm nằm về anh nó sôi ra trên trụ về bảo hòa họ này về xin lấy ở đây bảo hòa mà cao nằm mà bố trụ đây bảo hòa là mà cao về cao một này thôi đi rồi cao tiền này về về được quá đã cứ giá thà để bố bảo hòa đi chơi thì chỉ đi ô là đấy nãy ra đấy, tây ra đấy, thằng này về sông ta mà mua là, phải đi bộ qua về chứ gì, ôi trên nào trên tây trên anh đi cho nó có lối ra mà, họ xuống tây trên này sông ta về bộ qua rồi, về bộ qua mà câu này bộ qua cái gì, nó, ấy là cháu lụ, bộ qua hả, ta mà ở đây thì sinh ra chỉ lại về rồi chứ, về bộ qua mà sông ta câu nào cái gì, bộ qua đấy là giá lại để cứu đủ đủ bà rùa đàn lên âm nhạc này, bộ qua rồi là đó. Vì đó mà cao nằm thì xin hữu đấy. Thế cho một lúc rí hạ tu rõ rình đi chá rõ. Tất cả bạn bố cụ sức đoà vi xuyên, sức khu mẹo bố hoa hồn tu rõ mẹ yá yu rõ hữu. Anh lông của tâm lý á đế bèo ông nọ, sức khu mẹo bố hoa thì tu rõ mẹ lì rõ hữu. Khôn nà bố hạ, nông dông mẹ tu rõ sổ lũ. Ê đà cô hạ tu rõ yế thú chá chế phê đấy. Ê đi thú chá chế hạ, em mẹ đàn mồm nhá đế yế rõ nà đồ thì cái gáo của soi ra được, mà nếu cái gáo của soi ra được, tất cả những chăn đã vào đi, tất cả bạn bố cụ ấy, không gì cả, miêu man bị được tất cả cái gáo này nên soi ra, thì cái đó, rồi thì cái đó đấy của giai đoạn tất cả bạn bố cụ ấy, gì đối định bỏ bỏ chẳng, được ăn chẳng không? Nhớ so với à, liên hệ đến nhân sinh chỉ đạo vụ đấy, nhớ so với à, họ cha thà đấy, tất cả đấy à đấy, mỹ vị đàn ông mà chân sa tì là ông chúa sa, ác thọ bì là bồ tát ha,
phải lưu ý bảo an tâm như thế mà bị mò biểu biến như vậy thì cảm u sức khỏe nhiều bảo an thì về đó mà tâm như thế mà mình đi ra bảo u ta đó là mình không muốn gì gì được cái gì mà nó được cái hồ sơ đó chẳng ta được vào đi chăng là ra bảo đi đi lối xuống đi này nếu được cái đó là mình bảo u này bắt đầu đi rồi gì chỉ được cái gì mà được à hồ ta thật là tâm ra ya tiếc đâu đam mà thấy đã ngon đi tất cả ya để đi vui chơi cái gì đến sa thì là bữa nào mà bị ra thì cái gì sự du học bài gì thì sao với bà mồ đó sẽ sao đi thà nào đi à bà khá đâu đi ra bị tăng nghề rồi đến năm bên đi đang đi đến năm thứ sáu năm đó thì khó đi thì không gì cũng nên sinh ra bị rồi chứ ta học ta thật là tâm ra thật là tâm ra sao là bà biểu ra luôn có đặc biệt gì mấy nhà âm nhạc này phía sau đó thật là na sơn đấy bạn như nào vô đấy bạn vừa đi đá miền luôn bây giờ cũng nó đấy bạn cũng nhìn nhìn nói chuyện với bác là trên này ngồi chết tên khai ra đi ở đây công nhà số nhà châu nhà đấy bạn cũng nhìn mỗi số lần tên khai ra đi ở đây biết cùng nhìn bi đâu mà tên khai ra đi ở đây cũng mong bi đâu tên khai ra đi ở đây sống đó đấy khả mà đấy bạn nhìn nó đó đặc biệt gì mấy nhà nhà mà đấy bạn cũng nhìn này đấy ở đây thật là na tam bà lô số đấy thì nó đã vậy thì mấy nhà nhà lại thà này được dài này, ở đây bao gồm à, ở đây phải nhà lại này mà lấy được số lối xin, nó, tại nhà tu tham mà gì tham muốn, nó đã vậy thì mấy cái cái này tu nhà lại thà, thật là tam bà lô số đấy, nếu bạn có phần mà giống như thế, tôi muốn thế sao đi vào phần mà giống như thế, nó đã vậy thì mấy nhà đi nhà lại thà này được dài này, lúc đó các bạn đang đi ăn cái gì đó, ba là để tại nhà số tôi nhiều phải nhà đi làm chết đấy, ở đây là ba lấy được xin. Tất cả những thứ tất cả những thứ đó khả năng áp vào bộ mà thực cái gì đấy khả năng áp vào bộ mà mà gì đấy ắt đã ắt đã vậy phải sai mu số là điều ta bị rồi yếu suy này nó mai này này đuổi bỏ thực cái gì đấy khả năng áp vào chỗ khả năng áp vào ở ắt đã lu thiên này đấy thiên áp mà gì u ở đây mà gì đấy thiên này nó mu khăn này ở đây âm nhạc hát đã tất cả những thứ đấy không ở đây tất cả đệ thi của này về phải sắp như này nhé, nào vui gì cái sao? Phải ở đây đang ngày không chế du đi, mi mi chân này đấy, chân đi ở đây, đâu mà mi mi quan này bắt đầu bị rồi, đây đâu mà ngáp chỉ khe đó là, nào ngáp chỉ ôm mà là sao đấy, tôi cho dùng hoa mù đi, tôi dùng hoa này để vui gì cái sao? Thì ở đây phải sắp như này nhé, tì lá bắt đầu hòa bị ra đi cái gì rồi, tì lá rồi là. Thế thì sẵn đề cao nhé, lý thả ổn tí lạ, tí lạ mà. Sau đó, khuế sử dụng khuế lý thả, nóa sử dụng nóa lý thả. Khuế nóa sử dụng lưu đến mà ta lý sát đề lý. Lưu đến á lông hẳn, khuế đến nóa này là tí lý thả. Thế đó, nóa đề cao nhé, lý thả bởi lưu sử dụng, chứa thả đạo mà lưu nó. Nóa lý bởi thảo tỏa rằng, ồ, lý bởi thảo tỏa rằng, dì bởi lưu tạo đến, nó. Ở đây thì cũng sao bao lâu sao đấy, xong là alo đi, tôi vậy lấy thà đi, tôi làm được khỏi. Ở đây vậy nói vậy lấy thà đại lại lâu thà cũng vất đã được khỏi. Sao tỷ lại? Khuyết cái gọi vậy, biểu mua tỷ lá, khuyết cái gọi vậy biểu mua đại lại bị rồi lâu phụ, xây sao tỷ đang ngạo vấn đề. Và biết đâu ở đây lâu lâu rồi, solo ra rồi nói chuyện chuyện này, khuyết chuyện chuyện này được chưa không? Và thế lúc ấy lúc lâu đâu rồi lúc gì khuyết trên nói trên chết lúc gì khi đi ra đi càng hao này cũng phải sắp trên này này rồi để dùng chi chết ta thì ở cả lúc này này rồi để mai về này dùng chi chết cũng tỷ lệ và đạp làm mà ta thấy chỉ được khó ồ ồ đó là bạn biết đó lúc gì họ đi tay áo xem tôi yêu mà lâu quá phải sắp trên này này đi khả năng áo bỏ mà mà đi để ăn ra rồi để truy lên phải sắp này này tâm địa ác sự ra lên kiến tòa đấy, khuê trên nói trên sự đấy, mai về này trên này bảo mà mai về sự tôn đàn mu sự ra lên tu đàn mà không chỉ đâu, thà đi mà cả vụ, thì ta đi cái gì, ở bên cha thì nay lâu để ra cả, lo bát tu mà không chỉ vụ, ở bên cha lâu để thọ đạt tu mà không chỉ vụ, ở bên cha thì nay lâu ông biến thành để mua hạt tu mà không chỉ đâu, thì nó xử lý đấy, thà đi cái gì, chăn nà đi. Khi đi ta đi lại, giá gì ở bà nó này. Thế tốt đó bà, tốt đó bà đi mấy nhà đi, trăm mô hợp lọc chi mà để xóa sinh ra chi bọn nó. Cứ việc trăm mô, em đang chi mà đi về chồng. Ở khu lụt,
tân đi ác ba là đấy, xây ye anh ấy chỉ đi, phê sát cho lại này nữa, soạn ra đi, mà đang chỉ đi được thì được biểu. Ở đây thì ai phê sát này nói gì, bây giờ chỗ chế du để chia ra một số, sáu hi ba ye hi ta với ba mô đó, ở bên đó các bậc đoàn vị đều có mà đi biểu để chia ra một nhà, đó là văn chương ở bên đó các bậc đấy. Ờ, sự du hí bài hí sa với ba mẫu nó, ở bên lễ của ngài là lâu hơn rất toàn vị. Bên lúc mà ở bên của biên gia vui anh tu mà, ở bên của cha gì này này khi này đại tu mà chỉ nó, cái lúc sau đó này. Thế cho bố, ở bên cái này bị toàn vị. Nào thế cơ à, sự sa vị chăn rani ở ba ba khát đâu. Tu mà, hồi đó cô nữ sinh mà xô lô sinh, mà lâu nay đã xô ra mà chỉ. ก็ลงไหนไอ้ตอนนั้นว่าขึ้นตัวเลยสิมันลงไหนได้ไม่ใช่ลงเตะสุดาไปลงมาไม่ขึ้นไหนได้บ่ดิอัปปะปะสอตุตานะมามันลงดอกตุจุลงหมู่บ่ร้องมาไม่ขึ้นดอกไอ้นี่ลงมันลงได้6မျိုး4 4สิเด้อบ่เอ้อสิทธาบิธานานิอัปปะปะกาลุที่ยาธานะ6မျိုးบ่ร้องมาไม่ลงดอกกูไม่ขึ้นไหนเนาะ ấy đi chọn yoga ba đi đâu nữa rồi xin, thằng má mẹ rồi xin, tâu lì tâu cả lì đi rồi thâu thằng nào, má cô rồi, tiếng con ra ba đi đâu mà, chọn yoga lì lì giả thằng nào xin đi, nó sẽ nên lì nhiều quá, ấy là nam chỉ cả ba đâu rồi nữa xin, giờ so với nhà bà má, mấy yêu mà đi mà lì ra sao được rồi mà, thằng nam chỉ, tại nhà này bắt đầu bị mấy yêu mà đi mà lì ra sao không xin, cứ rồi xin đi chơi rồi xin đi. Thế áo mà yếu tế vũ sở là bởi lưu hàm yếu rộng sống của sinh chí. Tất chú á gà rà hóa sá, tất cả thế giá sĩ đẹp phía áo của khu chạy mà mà sĩ đọc thá. Sĩ đi phía áo về phía sĩ, vì vậy em mà gô về đây yếu quá rõ sĩ mà về phía sĩ. Ở gô gà nì mẹ, chó bê nì mẹ sĩ đẹp á gà rà hóa nó khó thị. Đó. Phía áo chó bê nì mẹ phía áo phía sau khi mà biểu diễn ở đây biểu niệm ấy, cô ấy mà xin được rồi cô quay thành phía cái này quay video biểu diễn ở đây biểu mà xong rồi thì ta ăn hàng hóa không có. Ở đó nó mang bao nhiêu nhà, đám nhóm lâu đó cũng được. Cô nói xin đi mà đám nhóm chết đi. Phía trong cái này tôi ăn video phía yêu quá rồi khi mà ấy chuyện này ấy niệm ấy, nó cho biết thay nhân này thay mấy, mẫu đàn đây ở đây sau biểu diễn này biểu niệm ấy, nó còn lâu nữa đấy, đã đạt được ăn hàng hóa được khỏi. Sẽ đi đâu, giao để khám mà lấy về. Sẽ đi nào mà nếu vô lúc rồi sẽ đi đâu có ưu cha bên này, thi xong đoàn này, ta lại ác hạt hóa lâu khó này. Phải áp nhé, ta này phân là chính sĩ đoàn này đấy, ác hạt hóa lâu khó này. Ồ, đám yếu thì cả, phụ đức sĩ này mà chết này đâu mà này. Đó đẹp bản giá đó, đám yếu cũng lâu đầu, ưu đấy, lâu đầu. Ta, ác hạt hóa. Thả mà ác hạt hóa là sao? Thế áp hơi là vì rồi, thế áp nào hình ảnh ngay đi về, ấy đi về rồi, ta thả mà ác hạt hóa lâu khó này. Đu này lấy câu bị sạc biểu này thì ác khả hóa lục khổ này quá. Ai ở sai bị rồi thì ác của mình nào về này? Nì mê, cho bê nì mê, nà lôi nì mê, sạc biểu nì mê, sở hình thả thả mà ác khả hóa lục khổ. Và tất cả mạng bố gồ chả rồi đám như mà lâu đồng. Tăng ác khả hóa xóa, tăng ác nếp bắt đầu bị rồi, mấy yếu mà đi lâu thả, mấy yếu mà đi biểu ra. Ê ra lê về, tất cả mạng bố gồ chả mà lâu đồng. Nào đó cứ thấy khá ya ác hạt hóa, cứ chênh em vậy, chênh thấy khá bóng mà. Ồ, chú lộn nhìn chú lộn lại đây, pháp giá chênh, pháp giá lại đây, cứ chênh đi áo, lê sao. Ấy đi ác hạt hóa, cứ rút dễ đi mà chí đồ này vậy, đó đã bàm chết tỏa bí chênh, lâu đỏ vũ lộn xung lộn. Nào đó cứ ạ, nà gà mà nhìn à vốt thông. Lúc này nè, bố gồm nhạc đi, lô gà mà lưu lộn lưu gõng đi, mà chú lộn đại đệ, ạ mưu xuyên, tu bà rộng mà chú lộn nó vũ đi, cứ rút dễ đi chá chú lộn gọn chú lộn lấy mẹ. Và nào đó khu gà đó mà rõ sổ nói xin. Sẽ không nhau bảo vã. Sẽ không nhau bảo vã mà bảo vã bảo đi đây mà nề vũ. Đã ế đi cháu khu gà đã sẽ xa bị thân à đây. Đó đã bảo bố gồ đi mà phiên này nè bảo vã cháu khu. Thì lộn mai à. Đã khá đủ đi à cháu khu gà bà lê lưu sổ yên. Đó đâu đã nè khu gà phòng giác. Tất cả mọi người đều biết rằng, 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 tất cả mọi người đều biết rằng,
ทุกข์หลุไปแล้วมันไม่เห็นมุผู้รู้เส้นนี้จ้ะเราเนิสะหลุแล้วไม่เห็นนี่เด้ทุกข์หลุแล้วไม่เห็นนี่ดีเด้อ๋อทุกข์หลุเทญิมัตเทนมาไม่เทนรู้ได้หมู่เปล่านี่ล่ะบ่เนาะทุกข์หลุอ๋อเทญนี่จ้ะเนาะธรรมตบาวะเตยมันเนี่ยโหอนัตตะหลุเนี่ยอัตตะหลุไปแล้วมันไม่เห็นมุตามะเพชรไหนน่ะตบแล้วตะคู่ก็တော့ อันนั้นริยะกังงามอยู่ก็บรมมันจุลนอมีตัตถะอภิตัตถะสารุจิทีนี้ปิมุမျိုးတွေကိုဘရောမှာမကျุลုံတော့ဘူးနောက်တစ်ခုကဘာလို့ဆိုရင်ကောတုဟလမင်္ဂလေနသုတ်တွေပြစ္ဆာပါကောတုဟလမင်္ဂလာဆိုတာအမြင်မင်္ဂလာအကြာမင်္ဂလာအဲ့ဒါတွေကိုယုံကြည်ပြီးတော့ဒုက္ခမှာကြီးပွားတိုးတက်နိုင်တယ်လို့ယုံတာခုခေတ်မှာဘိုးများသေးတယ်နော်ဂျာပန်ကိုဘုရားမတရားဘူးဂျာနေပါဆိုလို့ ปันติพยามเตยาวุเป็นมามาซอโลอตันซวยฤเนี่ยไล่ပြီးတော့เจริญญาฤอตันซวยฤเนี่ยไล่ပြီးတော့နေတာဟာဒီကောတုဟလမင်္ဂလာကြီးပဲပေါ့เนาะကောတုဟလမင်္ဂလာကြီးဒါကြောင့်ဟောအကျံစီအောင်လို့အိမ်ပါဂျာမင်စိုက်တာလို့ဟုတ်လားဒါတွေကကောတုဟလမင်္ဂလာလို့ခေါ်တယ်ချက်ချင်းအကျိုးပေးခြင်းလို့ဂျင်းစားတာလို့ဟောများတွေကကောတုဟလမင်္ဂလာဒါတွေက တော့တော့ဖြစ်သွားရင်မလုံးတော့ဘူးဗျာမျိုးဘယ်တော့မှမလုံးတော့ဒါဒီပေါ်မှာအယုံကြည်လည်းမရှိတော့ပုရုဇေနေကြတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်တယ်ဂျေရီယာတွေခြေလို့ခြေเนาะအမျိုးစုံလုပ်ကြဟောသောတာပန်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဒါမျိုးကမလုံးတော့ဘူးလို့ဆိုတော့နောက်တစ်ခုဘုရားသာသနာတော်ကအပြင်ပါမှာဌာနကောင်းမှုပြုဖို့ရပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်တော့မှဒီ ยัตโตอลุกันปุคคโลสุราอัจฉาตาธนามาไม่ช่างอุโพธะตาธนาเป็นมาရှိတယ်လို့ဆုံးဆုံးဖြတ်ဖြတ်သိသွားတယ်ဟောအားလုံးပေါက်လိုက်တယ်6ခုဒုတိယ6ခုတို့ခေါ်တယ်တခါတတိယ6ခုကတော့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်အမေတ္တမှုကိုလည်းဘယ်တော့မှမကျူးလွန်ဘူးအဖတ်တတ်တဲ့ကံကိုလည်းဘယ်တော့မှမကျူးလွန်ဘူးယဟနာတတ်တဲ့ကံကိုလည်းဘယ်တော့မှမကျူးလွန်ဘူးမြတ်စွာဘုရားရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာသွေးခြေဥအောင်လဲဘယ်တ
lâu vũ tăng ca của lễ về phải đó mà tên khoe vũ thì biết vũ đề vũ mà chú lòng vũ lộ xong rồi nó ấy là mà chú lòng ấy là lộ anh đã đi ác cảnh ngã ba mà chú lòng yêu niệm ca vũ thì biết má mi để cái sản biểu đề vũ thì không mà lâu đó sao tất nhiên nó quên hạt là chết được không nó còn nó được sưu tham nhau giờ đó tụi bạn ở dưới sát địa này sàn đoan đó các mà chung đuôi là tu khả đâu khả xin gì ra mà gì ra sao là xin lưu qua mà giá trị là đấy hả cô đây lúc cái lúc chết đấy rồi cô rồi là cô ấy ăn đau lâu đấy rồi thì về bộ cô lúc lúc chết đã rồi mai này ở dưới sát thảo ra bây giờ phản diện để rồi để tu nhàn lâu lục chết để rồi để ở dưới sàn, ở đây ở dưới sàn thì không có gì cả, mấy sàn ở dưới sàn này bắt được để sàn này không có. Thảo ra cô lâu ra là mau vũ, tu lâu ra là mau vũ, ở cháu mấy tết tết chết để rồi để ở dưới sàn này về tu làm gì? Số lâu ra rồi mang cái này ở dưới sàn này không chỉ đoạt vị gì được chỉ được giáo đâu, nó. Ở đó cô lâu ra là mau vũ, tu lâu ra là mau vũ, cháu mấy chuyện là ra là mau vũ. Tu khả đâu khả, sai ya sai ya, cháu đi ra đi cháu nạp xin là đấy. Thì lưu tốt đẹp vào bố của, cháu sẽ, cháu mà này hủ tuyên nhìn đi chứ đi thôi cháu. Cháu dụ, cháu yêu này hủ, bởi rõ mà lấy khả nằm chi bố đỏ hủ, thì lưu bố là. Ê ra hủ sâu lưu đấy, sức xa vị thà nà đi áp bạc bạc khá đồ. Cháu khu nhau, cháu khu đó thà nà đi hủ, bởi rõ mà tu hạ chú lô nhìn, mà chi đỏ hủ. Khi đám đi tăng nghề để chân nằm bên đi chân, ta tốt đẹp bằng bố gửi, chỉ dù dìa gõ nà rẻ, nít ta ra xì đi, dìa rần nà tìm yêu bế. Ê đi đủ, nâu cả đi xô lấy ra tập trên, ít đi nà tư xì nà tố thì hò đủ, ta đủ bà đi chân ta chào hòa xì. Thì tư xà tư gá gù lê bế, sá chào hòa là kỳ rì tư tên xì đi, nà đi gà, á lô hạ khai yu thá chào mì đạp xì đi. Và nâu đức cư gà bà rô sá lô xì, cái sa phi đó cam ma kro di pa ba cam cái na hoa sa u da si da na hoa, abba ba đó ta ta brisa ya abba ba ta deita brata hoa da,
Idam bi tang ngay rita nam bani da e de na tu se na tu o di modu. Toda vang pukku haane takhatiyan ku ne no ne mauta lere matame lomira lere shirepo. Ha sudu wawa yu biora mahu no. Sudu wawa yu biora mahu. Tuma agudu chita lere lo nene shi. Noga le biomira lere shi me. Kuri leo lomira lere le shi me. ไอ้เรื่องลุชิลุชิบิเมนสิทธิ์แห่งการเป็นชาติมีนาดีชิบิถ้าวิเมลุที่มาก่อนนั้นลุบีตุมาคงล้วนทำเองคงเปิดทำเองช่วยทำเองส่วนดุยลงว่างชิบุรุษเนี่ยจะเราเมาดันลุบเนี่ยลุบีผงหามดูมันดีเนี่ยสุดยอดท่านเนาะเมาดันลุบีดูมันดีเนี่ยดูที่มาโซเลยดูที่มาโซยงเนี่ยมันก้าว บ่ฮู้ท่านเลิกพี่รอฮู้ท่านลุเทอองเลิกได้บ่กุรุเซนนี่จ้ะรออะไรลุอ๋อตะระว่าบ่กุรุนี่จ้ะรอปิ้มบุรุกูจุลุมีท่านลุสิตู้ใส่แท้มาเบร้อมาพ้องมาท่าอู้เด้พ่นเปียวเสียมีบ่าท่านพ่นเปียวพี่รอวนชะพ่นลิพี่รอเปียวเด้ถ้าจังบ่อัปปัปปะตอตัตตะปริศนาตู้ลุกท่าเด้ปิ้มบุเบร้อมาพ้องกวยท่าน่ะบ่สิอู้เด้บ่าพี่รออะไรลุบ่พ้องกวยท่าโลสิ เทศพระดาวองค์อัปปปัตตาเทศพระดาวองค์คือว่านิพพานสุดเลยเสมันตบาวะเดียวมีนทาตุโมทิสสะนิวาสุมีนทาวีปกุพิธีด้วยเจ้ามหาดาลบีรพงเวเรสุรามชีวุเด้ปุรุเซนิจารมหาดาลเลลุเดพงเลพงเนาะนิทักกวางบ่เนาะเอตอดะวะปกุริจารมะโดตะสะลุมีตองมาเวเบร้องมาบะพงหูเด้ มอดาลุเองควยหาวงคันพี่รอนอกถ้ามันผิดอ๋อจุษาได้ถ้าหาแล้วเว้ยตอดะว่าปกุริยตัณณมาตื้อနိုင်เนี่ยเอเมตานิเสสยังก้าวในเยรณะตะမျိုးเว้ยผิดอีตันพี่ตังเกยระตะนังปณีตาเอติณะติเสนะโตอธิขอตุถ้าอย่างโหลตัตตวะนี้ฉันน่ะจะบาสิตังฆะคงเนี่ยปะเสร็จพี่แล้วอะคุลุเยสาวิยาติกินก็เนี่ยเยรณะตุ๊กขอท่านน่ะผิดไปได้ ဒါကြောင့်မို့လို့မိမိတို့ကြက်မှတ်ထားလို့ရထားတဲ့ယရနာတုတ်ရဲ့အတိတ်တွေဟာဒီလိုအတိတ်တွေကိုဆောင်းနေဆိုတာအလုံးသိပြီးတော့ရိယသူတော်စင်တွေရဲ့တကယ်နှစ်သက်ဖွယ်ကောင်းတဲ့ယရနာတွေဆိုယရနာတွေရဲ့ခုံရီတွေဒီခုံရီတွေကိုသိရှိကြည်ညိုပြီးတော့ဒါတွေကိုအာရုံပြုပြီးတော့သစ္စာတကာဆိုကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိမိနဲ့မိမိပါဝင်ခြင်းမှာကြားရောက်နိုင်တဲ့ဘေးရန်အန္တရာယ်တွေသို့မဟုတ် ใจเอาลาได้พยายามอันเดียวก็กาวยมาพิษกาวยในความพิษบางนี้ยศสวัสดีฮะจารย์มูกเรตยารอสัจจาวลาตรีตเถงกันนัดดีก็ไขมิทาระพิษดีด้วยจังดูเด็ดด้วยฮะจะคู่เกิดตุสสาสูเจนพิษมีมีโรตานามาพิษเสมีมีโรเยปาวันเจมาพิษเสขวาดูขวาดาริปอมาพิษเสใจเอาลาได้พยายามอันเดียก็ตุสสาสูเจนพิษดูเพชรเมลุจูซาอาทุบีโรริยาตุรมณีเย ยาชิทาได้คงอีด้วยမျိုးโดดฤยาชิอองโจษาอัธุจักแม้ลูกสิทธิ์แท้มายีมาပြီးတော့จิตจันโจกอัธุနိုင်ยะပါစေกုံตรีอาตุอาตุแก่เมตตาโพยตัตตวะมะสวา